Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalu al-barakatu wal khairat wa bi tawfiqihi tatahaqqaqul maqasidul ghayat alladzi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa azka salawatillah wa taslimatihim ala mu'allimin nasi khairan وهادي راشدا إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا ومعلمنا وأسوتنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المهتدون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang saya hormati alim-alim dan peserta masjid kita, Bilal imam kita, Bilal kita, para muslimin, adik-adik, para muslimat yang hadir dan sempat bersama kita pada pertama maghrib ini untuk kita meneruskan pengajian kita dalam bab Muamalat Maliyah Al-Muyassirah, yang mana kita telah sampai di dalam tajuk berkaitan dengan bai'. Al-bai' ini artinya urusan jual beli di dalam Islam. Kita ulang sedikit tentang dalil-dalil yang menunjukkan keharusan jual beli di dalam Islam ini. Masyru'iyyatul bai' mimma tazaharat alaihi dalailul kitab was sunnati wa ijma' al-ummah wal hikmata taqtadihi. Dia kata keharusan jual beli seperti mana yang jelas ditunjukkan di dalam kitab, yakni Al-Quran dan Sunnah, yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ijma' kesepakatan para ulama serta hikmah menuntut seperti berikut. Amal kita adapun Al-Quran dikata qauluhu ta'ala, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-275, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa halallahu al-bai' wa harrama riba. Allah Subhanahu wa taala menghalalkan urusan jual beli dan mengharamkan riba. Wa hadhihi al-ayat tufidu anna al-asli fil bai' al-hal wal jawaz hatta yadullu ad-dalil ala hurmati wa adam al-jawaz. Ayat ini dia kata menunjukkan kepada kita bahawa keharusan jual beli di dalam Islam, sehingga datang satu dalil yang menunjukkan ataupun membuktikan bahawa urusan jual beli itu tidak boleh dilakukan di dalam Islam, haram hukumnya. Kalau ada dalil lain yang menunjukkan urusan jual beli di dalam Islam itu tidak boleh, baru boleh kita menafikan ayat Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 275 ini. Adapun daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad dalas aidan ala hadil bai' wa jawazihi wa dzalika bi sunnati al-qawliyyah wal fi'liyyah wa taqririyyah. Adapun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga telah menunjukkan bahawa urusan jual beli di dalam Islam itu adalah dibenarkan. Yang demikian itu hadis-hadis ini hadis berkaitan dengan percakapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kita uraikan satu persatu dia. Fabila sunnah al-qawliyah, adapun percakapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Jabir daripada Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Dia kata hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Jabir bin Abdullah bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmatnya kepada seorang laki-laki yang bertolak ansur apabila dia mengadakan urusan jual beli dan apabila dia memutuskan suatu perkara.
Yang ini sudah kita terangkan di minggu yang lalu bahwa kata Ustaz, untuk kita mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala ini bukan sesuatu yang senang, bukan sesuatu yang mudah. Jadi kalau kita mengatakan urusan jual beli itu dan kita ada tolak ansurnya, urusan jual beli yang Ustaz maksudkan contohnya air ini harganya 1 ringgit, dan air ini contohnya harganya 1 ringgit. Kalau mungkin kita ini tidak masalah, kalau kita mungkin tidak masalah 1 ringgit saja kan. Tapi kalau yang kurang susah itu, ini kadang-kadang jadi payah kan, walaupun 1 ringgit. Yang kita bayangkan diri kita, dari kita bayangkan orang yang susah, orang yang mau minum 1 ringgit itu mahal sangat itu kan. Jadi ya kita tengok dia orang lah. Dan kalau orang itu orang kaya, datang memakai nikah yang semua dan minta orang sama kita 1 ringgit, tidak logik, tidak masuk akal juga. Tapi kalau orang yang miskin datang, berapa yang air 1 ringgit? Berpikir ya, kita pergi kepadanya, kesian orang mau minum berapa dia. Kau ambil dalam 40 sen, kan? Kau ambil dalam 70 sen. Nantinya kita ada tolak ansur semasa kita mengadakan urusan jual beli. Orang yang semacam begini, yang ada tolak ansur di dalam urusan jual beli akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bukannya senang ini, kan? Begitu juga kita ketika kita menjual sesuatu, contohnya yang sangat-sangat diperlukan oleh orang-orang sekeliling kita dalam kehidupan mereka. Apa contohnya? Contohnya di pasar dan panas sekarang ini. Di pasarnya berapa harga? Ada 200. Ada 200 harga di pasar. Bayangkan 200 kan? Contohnya 200 harga di pasar. Datang orang yang susah, yang mungkin orang yang miskin, tidak beli kurang Pak. Itu dasar data perbedaan antara kita dengan orang Cina. Ustaz minta maaf, bukan Ustaz ini perkauman tidak. Tapi Ustaz cuma membiasakan antara kita dengan orang yang Cina atau orang yang bukan Islam ini, terutamanya Cina. Ustaz biasa dia berusaha dengan orang Cina ini, jangan kita 1 ringgit, 50 sen pun tidak kurang. Ya kan? Jangan ke 1 ringgit, 50 sen pun tidak kurang. Kalau Cina ini, dan ini harganya 200. Datang orang yang susah, yang mau membeli. Berapa harga? 200. Dikurang berapa? Berapa yang mau bayar? Nah, contohnya kita kalau kita ingat, berapa yang mau bayar? Kita beritahu, kita punya pokok, ini pastinya 100 ribu punya pokok. Aku dapat untung 30 ringgit saja. Berapa yang mau? Kalau dia kata bagilah 180, akan pulang sama kita. Harus kita ingat bahwa kita orang Islam, kalau kita membantu saudara kita orang Islam di dalam urusan jual beli ini, rahmat Allah ada bersama dengan kita. Rahmat Allah SWT bersama dengan kita. Kita masih untung 10 ringgit lagi, kan? Masih kita untung 10 ringgit lagi. Pasti kita beli 170, kita jual 200. Ditawarkan harga sama kita 140, kita masih ada untung 10 ringgit. Tak apa kalau kita tengok orang susah, orang yang berkehendak sana kepada kipas mungkin rumahnya panas, kan kita tolonglah. Nanti ada masalah kalau kita bagi 150 itu, insya Allah rahmat Allah SWT ada bersama kita. Dan sudah bincangkan sebelum ini, untuk mendapatkan rahmat Allah SWT bukannya senang. Mendapat rahmat Allah SWT bukannya senang, bukan perkara yang senang. Harta kita yang melakukan kebaikan sekalipun belum tentu kita boleh dapat rahmat Allah SWT. Sudah saya ceritakan, seorang lelaki yang beribadat di atas sebuah gunung, dikelilingnya di lautan. Dia beribadat di atas sebuah gunung. Dia artinya bila dia berada di atas sebuah gunung itu, dia tidak campur dengan orang lain. Jadi beribadat sahaja kerjanya.
perkara masyarakat semua. Dia beribadah dengan Allah Subhanahu wa taala 500 tahun. Apabila dia awas itu ke bawah, di bawah bukit itu ada air yang memancar, mengalir. Kemudian ada sebatang pokok di situ, pada lima dia boleh makan. Allah SWT kurniakan kepada dia 500 tahun dia beribadah kepada Allah SWT. Dia minta dua saja kepada Allah SWT. Yang pertama, dimatikan dia dalam keadaan dia sujud, dimakbulkan oleh Allah SWT. Yang kedua, dimatikan dia dalam keadaan dia punya jasad ini tidak dimakan oleh bumi, dimakbulkan Allah SWT. Dua-dua permintaannya dari orang saleh. Orang saleh macam tu anak kita kalau jenis yang taat kepada kita, jenis yang patuh kepada kita, dan kita sayang banyak. Apa yang dia minta kita cuba tunaikan. Tapi kalau jenis yang anak melawan sama kita, kita berfikir kita. Ya kan? Kalau kita suruh anak di sini jenis sedikit melawan, coba kalau dia minta sama kita, berfikir kita. Ya kan? Tapi kalau anak ini jenis yang taat, disuruh mengaji sembahyang puasa. Tapi kalau anak yang melawan ini, bapak semua sembahyang, bapak mau beda-beda semua kan sembahyang. Kan? Coba kalau anak yang macam ini, minta dia sama kita, berfikir kita tu, tidak berfikir kita. Begitu juga Allah SWT, hamba yang saleh ini ditunaikan dia punya kehendak. Dua kehendak ini dia tidak ditunaikan Allah SWT. Di dalam ini merupakan hadis qudsi yang saya ceritakan ini. Riwayatkan oleh Bukhari, Sahih Bukhari. Apabila sampai pada hari kiamat nanti, orang ini kata Allah SWT kepada malaikatnya, udkhulu 'abdi al-jannata bi rahmati. Masukkan hamba aku ke dalam syurga dengan rahmat aku, kata Allah SWT. Dia tidak mau dia menentang. Bal bi amali ya Rabb. Bahkan dengan amalan aku. Amalan dia 500 tahun. Ini begitu. Sedangkan kita 80 tahun, 20 tahun lagi. Dan 500 tahun dia punya ibadah. Hebat tu. Bal bi amali. Kata Allah SWT sekali lagi kepada malaikatnya, udkhulu 'abdi bi rahmati. Udkhulu 'abdi al-jannata bi rahmati. Masukkan ini hamba ke dalam syurga dengan rahmatku. Menentang dia. Dari kedua, bal bi amali ya Rabb, bahkan dengan amalan aku ya Allah. Kata Allah SWT kali ketiga, masukkan hamba ini ke dalam surga dengan aku ya rahmat. Bal bi amali ya Rabb, bahkan dengan amalan aku wahai Tuhan. Baik, kata Allah SWT, kalau itu yang kau inginkan dengan amalan kau, dan dia panggil malaikatnya, periksa aku punya rahmat, aku punya nikmat yang kuberikan kepada hamba kau ini. Periksa aku punya nikmat yang kuberikan kepada hamba kau ini. Diperiksa, baru nikmat mata saja sudah dapat menyamai amalannya sepanjang 500 tahun. Baru nikmat mata saja. Macam mana? Baru nikmat mata saja sudah dapat menyamai amalannya sepanjang 500 tahun ini. Baru nikmat mata. Belum bagi nikmat anak, belum nikmatnya mulut yang dapat berzikir, dapat baca Quran, belum bagi nikmat telinga, belum bagi nikmat kaki, belum bagi nikmat keringat kau, belum bagi nikmat baju kau, belum bagi nikmat tulang songkok kau, belum bagi nikmat keringat kau. Aina, baru nikmat itu saja sudah dapat menyamai amalan dia sengaja 500 tahun. Kata Allah SWT, masukkan aku punya hamba ke dalam neraka. Apabila disirik masuk ke dalam neraka, baru dia berteriak, ya Allah itu aku, masukkan aku ke dalam syurga-Mu dengan rahmat-Mu. Bukan senang rahmat Allah SWT. Orang yang 500 tahun pun kalau dibandingkan amalan yang dia lakukan dalam rahmat Allah SWT, tidak dapat menjadi. Ini syukur kita di dalam urusan jual beli. Baru kita ada rasa kesian kepada orang ini. Kita mendapat rahmat Allah SWT. Bukannya senang mendapat rahmat Allah SWT ini kan. Jadi kita dalam urusan kita jual beli, ataupun di dalam urusan kita memutuskan satu-satu perkara, kita sebagai ketua keluarga atau ketua jabatan dan sebagainya, kita mempertimbangkan dengan akal fikiran kita.
Kalaulah istri kita, bang, hari-hari ayah mau pergi pasar, tak payahlah kau pergi. Banyak ikan tu, banyak ini sayur dan iyalah, mungkin dia ada mau dibeli yang lain kan, mungkin dia ada masak dan sebagainya dibeli. Ini pertimbangkan dalam ini kau larang-larang kau punya ini pasar, bukan dia jenis yang perempuan yang orang kata apa nama yang minta maaf, perempuan yang jenis yang jalan di pasar beli barang-barang sebagainya. Pertimbangkan mengikuti punya akal fikiran. Jadi dalam satu perkara bila kita memutuskan benda, kita kena dasarkan kepada akal fikiran kita sebagai manusia biasa. Yang akal fikiran ini terbatas. Begitu juga dengan kita punya anak, dia minta sesuatu, kita fikir adakah itu masalah atau tidak. Jadi apabila kita ada perasaan rahmat di dalam hati kita terhadap hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, terhadap keluarga kita, insya-Allah kita akan mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Segi perbuatan. Artinya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang bila dia berada urusan dunia ada dia punya keluar masuk komunikasi dengan orang lain, insya-Allah dia akan mendapat rahmat Allah. Yang kedua, as-sunnah al-fa'iliyah. Maja'a an Rasulil Ummah sallallahu alaihi wasallam fi ta'amulihi bil bait. Yang kedua, ia berkaitan dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, muamalah dia, komunikasi dia ketika dia menjalankan urusan jual beli. Fashtara min al-yatimaini al-haqi alladhi bana fihi masjiduhu wa hujuratihi. Seperti mana yang kita tahu, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah dari Mekah Mukarramah ke Madinah Munawwarah, dia memiliki unta. Unta itu pun daripada seorang sahabat juga, Jabir bin Naim. Jadi dia unta itu bila dia memiliki unta itu sampai di Madinah, unta itu dan burikan barakah dia artinya dia macam berhenti atau unta dia berhenti di satu tempat. Kalau mula-mula dia berhenti dekat di rumah si Abu Ayyub Al-Ansari, tapi kemudian unta itu berbalik, dia berhenti di satu tempat, ada rumah di sekitar itu. Tapi tanah itu dimiliki oleh dua orang anak yatim piatu. Bila tanah ini dimiliki oleh anak yatim piatu, Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin membina masjid Nabawi di situ, dan rumah yang di sebelah masjid. Nabi SAW ingin membina masjid di situ. Tapi walaupun penduduk Madinah memberikan kepada Nabi SAW di mana saja dia mau, okey, tidak masalah. Mana mau, okey, tidak masalah. Sebab Nabi SAW daripada Mekah Mukarramah kabinet dan Munawwarah sudah ada perjanjian dengan orang-orang Ansar. Perjanjian Aqabah Ula, perjanjian Baitul Aqabah Al-Ula wa Baitul Aqabah Tsaniyah. Sudah ada perjanjian itu. Bukan main-main. Nabi SAW berhijrah daripada Mekah Mukarramah ke Madinah Munawwarah. Artinya sampai di Madinah Munawwarah, orang sanggup menjadikan Nabi sebagai seorang pemimpin di kalangan mereka. Cuma syarat orang untuk memperdamaikan kaum Khaws dan Khazraj yang selama dia berperang berapa tahun. Jadi kata Nabi, tidak ada masalah. Dan dua minta syarat itu supaya Nabi menjadi orang dengar untuk memperdamaikan. Tadi Nabi SAW dilantik sebagai pemimpin di Madinah Munawwarah oleh orang-orang Ansar dan Muhajirin. Dan mana-mana saja Nabi SAW mau, okey, tidak ada masalah. Mau di mana-mana saja. Tapi bila Nabi SAW tahu itu tanah yang ingin dibangunkan masjid padanya, tanah dua orang anak yatim, apa Nabi SAW buat? Dia berikan tanah. Diberi Nabi SAW tanah. Kenapa? Perbuatan Nabi SAW, perbuatan Nabi SAW, dia tidak merampas tanah. Kalau dia mau boleh, kalau dia tidak mau bayar boleh. Tapi Nabi SAW membayar tanah. Yang tanah itu milik dua orang anak yatim itu dibayar oleh Nabi SAW. Begitu mulianya hatinya Nabi SAW.
Washtara min Jabir bin Abdullah, Jabir bin Naim kata Ustaz jadi ba'irahu. Ini pun dia punya unta. Ketika Nabi SAW ingin berhijrah daripada Mekah Mukarramah, pada malam itu Nabi SAW pergi ke rumah Abu Bakar. Ya kan? Nabi SAW pergi ke rumah Abu Bakar. Daripada belakang pintu Abu Bakar ke belakang rumahnya, apa nama di pintu belakang rumah Abu Bakar, daripada situ turun keluar. Daripada situ turun keluar, dan Abu Bakar sudah sediakan 2 ekor unta. Kata Abu Bakar As-Siddiq kepada Nabi SAW, unta ini diberikan oleh Jabir bin Abdullah, Jabir bin Naim. Mana unta yang mau? Silakan Rasulullah, naik. Naik, kata Abu Bakar. Baik, kata Rasulullah, tapi nanti aku mau bayar ini unta. Kalau kita bagi free, orang lagi kita tu kan. Tapi kita ni tengok orang. Nabi SAW melihat orang tu. Siapa orang yang memberikan kepada dia? Kalau orang miskin, Nabi SAW tidak sampai hati. Tidak sampai hati Nabi SAW. Kalau kita apa dia? Free gini. Free. Kan? Tak perlu kita. Tapi kalau tengok Nabi SAW, bagaimana Nabi SAW menjalankan, membuktikan, mentafsirkan kepada kita, kepada orang-orang lain tentang cara bermuamalah di dalam Islam. Nabi SAW memberi unta. Nampak? Jadi artinya di sini apapun perbuatan kita ketika kita menjalankan urusan jual beli, kita kena lihat orang. Kalau orang susah, pertimbangkan. Wa min as-sunnah at-taqlidiyah, ketetapan Nabi SAW di dalam urusan jual beli ini, maja'a an Rasulullah Umar annahu qadim al-Madinah والسوق قائم فيها وهي مكان التشريع ومع ذلك سكت وقر الناس على البيع والشراء ولم يحرم عليهم إلا ما حرم الله فدل على حل البيع وحل التجارة وجوازها. Dikatakan ketika Nabi SAW sampai ke Madinah Munawwarah, orang-orang Madinah pada waktu itu sudah dapat pasar untuk orang menjalankan urusan jual beli. Kalau kita di sini, pasar kita ini sekarang ni lah berpecah-pecah. Ada berpecah-pecah juga di, artinya kalau ada pasar besar, kalau macam kita di apa nama di PK ini, pasar besar Kota Kinabalu. Di pasar besar Kota Kinabalu itu yang di dekat pasar Filipina di Tanah dengan pasar Kartangan itu di situ. Tapi sekarang ini macam-macam tempat tidak boleh jual, tidak boleh beli. Kalau di Tanah Arab, sepanjang Ustaz pengalaman hidup di Jordan, Ustaz sampai di Jordan tahun 1995. Pertama kali saya menjejakkan kaki di Jordan di peringkat Sijin Bahasa Arab dan Ijazah Sarjana juga. Tahun 1995 saya sampai di Jordan dengan ustazah 2 orang. Kami belajar di sana, dan pasarnya bukan macam pasar kita. Dia pasar memang pasar macam dulu orang Arab. Pasarnya macam pasar dulu. Di situ ada jual ayam, di situ ada jual sayur, di situ ada jual telur, di situ ada jual sayur-sayuran. Pasar dia besar macam ini. Pasar dia punya pasar dulu. Biasa pasar begitu di tanah Arab. Begitu pasar dulu. Hatta sekali dia punya di ibu negara dia nama Amman, dia punya pasar begitu. Memang dia ada pasar khusus. Bukan macam kita di pecah-pecah, dia tak. Pasar situ lah pasar. Kalau pasar situ lah pasar. Kau beli sayur, kau beli ini telur, kau beli apa-apa semua situ pasar. Dia punya pasar di tanah Arab. Pasarnya memang khas untuk dijualan telur dan telur dan sayur-sayuran. Ustaz habis situ bahasa Arab dengan sejak muda itu pada awal tahun 2001. Kemudian Ustaz menyambung peringkat master degree balik Ustaz ke Jordan pada ujung tahun 2009. Keadaan masih sama. Pasar keadaan desa sama masih. Ustaz artinya waktu itu Ustaz tinggalkan Jordan lebih kurang sudah 7 tahun berapa? 7 tahun daripada
awal tahun 2001 sampai 2009, kurang berapa 8 tahun gitu. Pasar sama, keadaan pasar sama. Cuma kekampungan itu biasa, tapi pasar masih sama. Dan Ustaz menghabiskan ujian di peringkat master degree ujung tahun 2012. Pada awal tahun 2014 Ustaz berangkat ke Maroko. Maroko sebuah negara Arab lagi yang berada di Asia Barat. Di Maroko ini dia punya pasar agak berbeda sedikit dengan di Jordan, tapi masih berkadar tidak banyak misalnya. Tanah Arab tidak banyak misalnya. Maroko ni Ustaz hidup 3 tahun setengah di Maroko. 3 tahun setengah hidup di Maroko dengan Ustaz ini. Anak Ustaz ni masih kecil lagi. Dia baru dan dia 33 sekolah di sana di Arab. Jadi bila Ustaz sampai di Maroko tahun 2014 itu Ustaz nampak dia punya pasarnya jauh daripada tempat tinggal Ustaz, tapi jalan kaki sih di pasar. Lebih kurang macam itu ya. Di situ ada tempat membeli, saya membeli ini. Jadi pasar itu begitulah dalam keadaan ini. Nabi SAW ketika Nabi SAW ini keadaan pasar macam itu. Keadaan pasar Arab macam begitu. Sekali-sekala kalau kita mau melawat ke mana-mana, ke Jordan, ke Maroko, saya pergi tengok dia punya pasar. Lihat dia punya pasar keadaan macam mana. Ustaz tak bohong. Ustaz ada jadi saksi. Tapi saya selalu pergi pasar. Ustaz yang salah anak-anak nak ikut. Kalau pasar itu macam zaman dulu, kan? Apa yang ada di pasar? Kan? Jadi dia keadaan itu begitulah pasar ketika Nabi SAW hidup keadaannya. Jadi pasar yang semacam begini yang digunakan untuk urusan jual beli. Ketika Nabi SAW pindah daripada Mekah ke Madinah Munawwarah, pasar sudah ada tempat orang urusan jual beli. Lalu Nabi SAW tidak menghalang para sahabat untuk berjual beli di pasar. Nabi SAW mendiamkan diri. Ayat ini yang dinamakan takririyah, ketetapan Nabi SAW. Nabi mendiamkan diri apabila para sahabat, orang muhajirin, orang ansar berjual beli di pasar, Nabi diam. Artinya apabila Nabi SAW diam, perkara itu diberikan di dalam Islam. Perkara itu boleh di dalam Islam, tidak ada larangan di dalam Islam. Ini artinya ketetapan Nabi SAW. Jadi tiga-tiga ini sudah kita buktikan melalui percakapan Nabi, melalui perbuatan Nabi, dan melalui ketetapan Nabi bahawa urusan jual beli di dalam Islam adalah tidak dilarang. Adalah masalah. Adapun ijma, sedikit kalau kita kalau ada soalan, faqad nukila ghairi wahidin min ahli al-ilmi al-ijma' al-anna al-bayt jaizun mashru'un wa annahu mimma adina Allah bihi wa wasi'a bihi ala ibadihi. وقال ابن قدامة وأجمع المسلمون على جواز البيع في الجملة. Dia kata ada meski ijma, kesepakatan para ulama. Tidak ada seorang ulama yang menentang urusan jual beli. Semua ulama membenarkan urusan jual beli ini di dalam Islam. Malah mereka berkatakan ini merupakan satu yang diizinkan oleh Allah SWT untuk kita mendapatkan rezeki. Dan daripada Ibnu Qudamah ini merupakan seorang ulama di dalam mazhab Imam Hambali yang terkenal dengan kitab Mughni. Dia mengatakan bahawa orang-orang Islam sepakat mengatakan bahawa urusan jual beli adalah halal di dalam Islam secara keseluruhannya. Okey? Ada apa-apa soalan? Ada yang mau menyanyi? Silakan. Ya. Satu program macam contoh smart solar. Ya. Ya. Jadi kita kenakan bayaran dalam 50 juta. Kita untuk pengurusan semua. Ya. Jadi ada pertandingan di situ. Jadi kita ambil daripada itu kita sehari-hari juga dari segi Ya. Bagus. Jadi kita punya saudara ini kita mengadakan tahsin solat ataupun ini cara-cara untuk memberikan solat
bagi anak-anak kita di masjid ataupun di surau, dan kita mengenakan iuran RM50. Kemudian di dalam di samping kita mengadakan pembaikan ataupun untuk pembaikan salat itu, kita juga mengadakan beberapa pertandingan mungkin daripada aktiviti yang kita adakan ketika kita mengadakan salat untuk anak-anak kita. Jadi apakah sana kita menggunakan duit itu untuk aktiviti mereka? Yang pertamanya kita merasakan bahawa barulah jumlah yang aktiviti itu boleh dibayar di semua orang, alhamdulillah, tidak masalah. Kalau kita kata mungkinlah ya orang yang susah mau ikut, tak mau juga dia punya untuk bayar sembahyang, datang saja. Kita tengok keadaan macam mana. Itu boleh dimudik. Bukan mestinya wajib kata. Wajib bayar RM50. Tak boleh tak bayar RM50, tak boleh ikut. Aina kan? Kalau tidak ada orang susah macam mana? Kan? Ini iuran dia ada dari RM50. Bagaimanapun siapa yang tidak kemampuan untuk membayar RM50 boleh datang biru yang secara bagus-bagus katanya. Itu sebaiknya kita mencoba itu supaya orang ramai datang. Dan kita tahu, ya kita juga bukan mengadakan ini majlis ini bukannya satu perkara yang senang kan? Tapi kita tahu juga ada orang yang susah. Kan kata Ustaz, kita tolong langsung, tidak ada masalah. Kan tidak rugi sama kita tolong langsung. Terutamanya dalam aktiviti keagamaan yang semacam ini. Boleh tetap kita tolong langsung lagi. Kita tengok keadaan macam mana, tengok berapa kau punya gaji dan sebagainya. Kan tanya berapa gaji lagi kau semua. Kalau tidak mengizinkan sana-sana kita minta RM50, tak apalah kau susah bagi RM50 kan. Begitu kita bincang. Okey, sekarang duit ini kita gunakan untuk menjalankan orang punya aktiviti, itu yang sebaiknya. Itu yang paling baik lagi. Jangan kita untung sikit, kita keuntungan yang kita dapat itu untuk masjid, bukan untuk kita pribadi. Kan untuk masjid. Mungkin kalau mau dibahagikan, sekadar rasa kurang dapat sikit semasa dia meluangkan masa dia, meluangkan dia punya tenaga cukup untuk aktiviti itu dibenarkan, masih dibenarkan di dalam dia masih dibenarkan dalam sebelum. Tapi kita tengok jumlah berapa yang kita dapat. Kita tetapkan untuk masjid yang mungkin kita bukan dikira upah, dikira sedekah. Jadi perkara semacam itu dibenarkan dalam Islam selagi dia diketahui oleh pihak masjid. EJK masih kena berbincangkan begitu perkara. Dibincangkan secara ramai-ramai. Jangan kita buat keputusan seorang tidak boleh. Buat keputusan seorang tidak boleh. Okey. Ada lagi? Ada lagi? Yang mau tanya? Ada di kurang 1 minit. Berapa? 1 minit kita? 3 minit. Ada lagi? Ada lagi? Ada mau tanya? Okey, kita teruskan setakat mana yang kita boleh sebelum azan. Dan yang seterusnya hikmah تقتضي جواز البيع لأن حاجة الإنسان تتعلق بما في يد صاحبه وصاحبه لا يبدله بغير عوض غالبا ففي تجويز البيع وصول كل واحد منهما إلى غرضه ودفع حاجته. Dia kata menuntut jual ini menuntut kebutuhan kehausan sebab hajat manusia. Kadang-kadang kita ni kawan kita ni ada barang ini, kita tak ada barang ini, jadi kita perlukan barang. Contohnya macam kita ada jam, kita mempunyai jam. Jadi artinya jam itu ada yang dimiliki orang lain, kita tak ada jam itu, dan kita mau mendapatkan jam itu, mestilah ada dia punya pertukaran. Artinya pertukaran yang itu duit, supaya kita boleh dapatkan duit jam itu, dia boleh dapatkan duit. Begitu juga kalau kita jenis di perkhidmatan pengawalan, contohnya orang Mustafa dalam polis,
kita mendapat kebermanfaatnya sebagai polisi menjaga kita punya ini kemaslahatan kedai, dan mungkin ada pertukaran di situ, dan mungkin kita boleh buka kepada dia, kita ini bukan pakar sedikitnya, pakar ini menjaga puasa-puasa. Kalau jumpa yang tinggi sampai di bayar kita kan orang polis orang tahu orang ini kerja. Jadi artinya dalam kita mengadakan urusan jual beli ini, ada sesuatu yang kita perlukan daripada orang lain, dan orang lain ada sesuatu yang perlukan daripada kita. Dan tidak akan kita dapat barang yang dimiliki orang lain, dan orang lain tidak akan dapat barang yang kita miliki, melainkan ada pertukaran. Artinya pertukarannya segitu bintang kalau kita pertukarannya segitu. Jadi kalau berdasarkan kepada hajat manusia pada urusan yang semacam ini, yang kita namakan urusan jual beli, maka ia dibenarkan di dalam Islam, tidak ada masalah. Jadi itu merupakan dalil-dalil yang sudah dibincangkan berkaitan dengan dalil Al-Quran, Sunnah Nabi SAW, dan tiga ijma', kesepakatan ulama, dan yang keempatnya hikmah. Kenapa urusan jual beli itu diperlukan sesama manusia? Ini merupakan dalil-dalil yang jelas. Yang sudah berkata insyaAllah di pengajian kita akan datang, kita akan bincangkan akan lebih rukun-rukun urusan jual beli. Jadi itu kita akan bincangkan. Contohnya macam ini, kalau kita sekadar membeli barang, apapun kita cakapkan asal jual barang kita pada tahu, atau dia membeli saya beli daripada tahu apa perlu kita cakapkan macam itu. Ada perkara itu nanti kita akan bincangkan di dalam urusan jual dalam buku jual beli. Ada apa soalan? Ada soalan ya? Ada. Apa yang baik itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari